Núna erum við stödd í ofan í vatninu í rauninni. Þú veist, þegar það verður komið. Já. Akkurat, þetta er aðalögin hérna. Þetta eru einhverjir 60 metrar, það núna ansi löng. Og hérna fyrir ofan okkur þá seinni lögin sem er svona VIP-lög því hún aðeins dýpri og aðeins heitari vatni í henni. Þannig að það verður nóg pláss vonandi fyrir alla. Hvað mega margir vera ofan í einu? Við erum með 200 skápa og svo erum við með 4 skápa líka auk þess fyrir fatlaða. Þannig að 204 gestir getum við tekið móti í einu. Hvernig er svona framkvæmdin búin að ganga? Bara mjög vel sko, algjörlega. Hérna, auðvitað erum við að lenda í einhverri töf, varandi bara aðfengu og annað. Og 11. febrúar kannski gekk ekki upp eins og tilstóð fyrst. En það náttúrulega búið að fullta breytingum líka bara á hérna byggingunni og hérna búið að bæta við þessum bar hérna sem stendur fyrir aftan okkur. Já, það nú ekki vera. Ok, það verða sem sagt þessi laug hérna og þessi fyrir ofan og hvað verður svona í boði inn í húsinu sjálfu? Það alltaf veitingastaðar inni og það alltaf við að bjóða upp á svona létta veitingar. Við ætlum að leggja áherslu á að hafa skemmtilega kóttila og hafa svona happy hour og svona snittur og smárétti. Það verður opin arineldur hérna inni og allt á timbri og cozy sófar. Þannig að, og náttúrulega útsýni er óbúrganlegt og hérna gott útisvæði líka, þannig að maður getur setið út á sumrin. Og hér er alveg algjört logn. Kom okkur alveg rosalega mikið á óvart hvað það er mikið logn hérna. Við erum búin að vera hérna bæði í sumar og vetur. Og það er hérna, ég veit að Akureyringar segja alltaf gott veður og Akureyri, en hér er alltaf logn sko. Þannig að bæði gott veður og logn. Já, en bara alltaf mikið snjór. Akkurat núna, já, akkurat núna. Þeir eru nýlega búin að tengja vatnið, er það ekki rétt hjá mér? Jú, það er bara svona vika síðan. Þetta er náttúrulega hvað, 2,6 kilometrar af lögnum frá göngunum. Þannig að þetta er náttúrulega allt niðurgrafið og svo er þetta soðið saman og hérna allt eftir kunstarinnar reglum þessar lagnir sko. Þannig að það sem við vorum að gera í rauninni þegar við hleyptum á vatnið var bara skólu og lögnunum og athuga hvort að allt væri tengt rétt og allt virkaði og það virkaði bara rosa vel. Þetta fór bara fram úr öllum björtustu vonum. Vatnið var heitt og kom hérna, það var nætt vatn, laugarnar láku ekki, það fór allt þetta svona náttúrulega infinity kanti sem við erum með. Þannig að vatnið á að renna allt jafnt yfir og þetta er algjört millimetra spursmál og þetta var allt 100%. Það var mjög ánægð með hvernig fór. Vá, okay, var ekki svolítið gaman að fylgjast með vatninu koma í laugina? Bara æðislegt sko. Þá fyrst fór maður að mynda að sjá að hérna, þú veist, nú eru hlutnir að gerast sko. Já, ég held að allir vinnukallarnir voru hérna já, vonið laugina. Já, ég ætla að segja það var einhvern veginn geggjað. Finnur það sjálfsögur fóðu fyrstur á stað. Að sjálfsögur. Var með sindskilin að klára í bílum þegar þessi dagur myndi koma. Og leta ekki neitt ruslið að steinu eða eitthvað annað stoppa sig í því, sko. Nei, bara þessi bara leið og vatni. Já, við erum vorum hérna. Á kantinum, sko. Já. Þeir eru búin að laga til hérna núna, sko. Fóruð ekki onni? Nei, við fórum ekki onni. Það var ómikið rusl hérna onni. Já. Ok, þannig að þið eru unni eftir að vía laugina fyrir ykkur? Já. Já, algjörlega. Heillega. Getið þið sagt eitthvað til það hvenær þið búist við að geta opna eða er erfitt að finnst ykkur þið tíksað eða hvað? Já, eins og ég var opnað að nefna að við náttúrulega vorum að gefa út þannig 11. febrúar og það kom COVID og það hefur haft áhrif á bæði mannskap en ekki síst aðföng og við erum ennþá að bíða eftir aðföngum þannig að ef að hérna, öll lofvörð standast eins og þau eru í dag með aðföng þá gerum við okkur alveg mjög góða vonur að geta opnað fyrir páska en ég vil samt ekki negla einhvern dag. Hvernig sjáum við fyrir ykkur að hafa svona opnatíma hérna? Kannski svona frá 10 til 12. 10, já, 10 mánuðina til 12 kvöldin. Já, einmitt. Og svo er það bara eins að fá að spilast eftir hérna aðsóknu og bara öllu því sko. Eru þið ekki svolítið spennt fyrir sumrinu? Mjög. Bara mjög. Mjög spennt. Já. Og hérna við hefum fengið mikla athygli frá bæði innlendum og erlendum fjölmiðlum sko. Þannig að ég held að fólk sé orðið bara svona ferða þyst yfir höfuð eftir COVID. Það vilja bara allir sjá eitthvað nýtt og pröfa eitthvað nýtt og þú veist njóta.